Yumbo. Pura tempe lalu, pura tempe lalu sigoreng. Di jumpsuit. Cadangan, Bos. Ini pemain bayaran ini. Nomor 14. Caranya gimana nggak tahu. 15 orang. Anak kecil. Yang perempuan dari 15 M ya? Iya, anak kecil itu. Uangnya yoga tapi tadi. Tapi kayaknya mengikuti ini nggak ada Instagram. Ada saldo. Solangi sia sammu anu, tappa mi Yusdi. Aja. Jawabanna ya, de' semua. Wajar. Kodeng seni, wajar. Kita pikir. Melo to kiper. Langsung. Ini balik. Iko de' mulle lari ya, masih kakak. De' aja terus siba. Iya, sibawa ki. Sibawa ki, udah, sibawa ki to. Hai, kira lasaknya ro. Iko de' mulle lari ya, masih kacau. 1050. Cewek apa sih? Bagus. Habis ini kita lagi. Hai. Pak Telori. Aku ganti tangan Romos. Purina Atuan. Purina Atuan. Ke, cinna yamparengngi. Kena setengah tu gol, keras itu. Mappissa sikola anu, La Rudi. Tidak ada, tidak ada, betul. Mappissa ma, takenna ma, ko gol mappissa ko bosmu. Palema bala kapu. Bali ada sih, dia bibi. Ko iya, de' no Davi. Puasa mana La Rudi malego-lego lo lacca bawang. Anu ini boleh Davi ki. Lacca boleh Davi. Cakkaruddung aku. Malego akkata na iyo mbo. Pura itimpu ilal, pura itimpu ilal siguru. Ini cocok dia orang kakak Indra. Anak betina tu di mana tu? Keluarga mana lah? Santi. Apa melo? Ah, wenni Kamisi muaro nanti pas to. Tellu jam tu ya. Itu, iku biasa tu. Hah? Gimana lagi emang? Lima banyak jam. Lima banyak jam. Murah. Pemain termurah. Termurah. Ai. Bantoi. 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 Hah? Iya, betul. Iya, betul, ya, tahu dah. Makan. Waktu ya. Di mana, di mana tikeng? Bosan balik menuju Ramatara. Bosan balik menuju Ramatara. Balik menuju Ramatara. Atau dia balik. Hah? Kan Jepang ke gua berapa pais. Karena ini terus kan HP campak. Jadi Pak, kan nanti terus. Magi ero calleda-leda, kira yukai calleda-leda. Masa delapan itu. Calleda-leda begini. Ye, dai. Wah, mantap nih. Ijetta. Habis. Isi dulu. Motor meja.